niteka n'umunezero nsubire ngo usuhuze nk'ha wo bandanya kubana natwe ngaha kuri no mbonesha kure igushikiriza amakuru inkurukumwe n'ibiganiro bigezweho biriko biravugwa irya nino mu gihugu Burundi ndetse no hakurya imbibe z'igihugu Burundi mu yandi makungu ni nyemerere rero nkuhe kaze ndaguha neza cange mwaramutse neza bivanye n'aho dukurikira uherereye kuri uwo munsi w'imana w'igendekerezo rya mirongo ibiri z'ukwezi k'umunani umwaka w'ibihumbi bibiri ibiri wowe udukurikire uri mu gihugu cy'uburundi nunyemerere no nguhe mwiriwe neza ndetse n'aho udukurikie urihakurya igihugu z'igihugu Burundi mu bbubanyi nk'igihugu cy'u rwanda igihugu e cya repubulika iranwa rusange ya kongo igihugu e cy'ubuganda igihugu e ca kenya n'igihugu ca tanzaniya mwese ndabakengurukiye cyane ngaha kuri no mbonesha kure mwese mwese ndabahaye kandi ndetse yewe namwe mudukurikira muri hakurya mbibi z'ibyo bihugu bibanye mu yindi migabane nko ku mugabane wa Afurika, ku mugabane w'uburaya ku mugabane wa amerika ku mugabane wa aziya ndetse na australia mwese ndabakingurikiye cyane Mwibutse ko tukugeza ko amakuru ari aravugwa mu bisata bitandukanye hoba mu gisata c'amagara y'abantu mu gisata c'indero mu gisata c'inyino mu gisata cya politiki mu gisata c'agatekakazina muntu mu gisata n'ubworozi ndetse n'ibindi bisata bitandukanye ngaha mu gihugu Burundi. ico e utegerezwa rero gusa ni ugufyonda sabone canga subscribe. nabo utarapyonda ko hamubandanya urashikirwa n'amakuru yose inkuru n'ibiganiro byose tubandanya gushikiriza binyurenga kuri irino mbonesha kure imwe rudende e bibatohoreza hamika bibashikiriza byose uko byakabaye kamwe ko kandi hatana kamwe kavuyemwo uyu muri ko murabona ni kapitene pascal ndabashisha yari umusirikari w’u w'uburundi avuka muri komine giheta mu ntara ya gitega bagenzi we bakaba bavuga ko babuze irengero ryiwe muri rusamba bibiri na mirongo ibiri na gatatu Ubutumwa batwandikiye tukaba tugira tuze kubashikiriza ngo ahamurane makuru tuje kure nayo kandi ntunyemerewe ngo ugeze ko n'iyi nkuru y'umubabaro ivuga ko hari umukinnyizi yagirizwa kwica umwana wiwe yahagaritswe aho ni mu ntara ya rumongi uwo mukenyezi yitwa onorine irakoze hakaba umupfakazi akaba na nyina w'abana batatu akaba yarahagaritswe kuri ubu wa kane n'igipolisi ku mutumba mutambara muri zone gatete ni muri komine n'intara ya rumongi mu bumanuka ubushira uburengero bw'uburundi akaba akurikiranwa kucahaca kwica umwana yaremeye icaha ariko atavuga imvo zabimutumye amasoko mu gipolisi akaba avuga ko uwo mukenyezi ko ubwo bwicanyi yishe uruyoya rwiwe ku wa cumi na kane myandagaro urwo ruyoya rwaciye rutabwa mu kazu ka suri umwe katagikora kuko akaba ari ko ayo masoko amenyesha ababanki bahamagawe n'umuvuduko mwinshi imbere yo gutabaza igipolisi inyuma yo guhagarikwa uwo mukinnyi yaciye ajanwa mu gashokarumongi ahapfungiwe kuva kuri ubu kane ku mugoroba amatohoza ariko arabandanya mu gipolisi y'icinyamiramabihuwo yikekwa ko icaha yaremeye ibyo yagirizwa ariko ntatanga imvo zabimutumye ku bw'abana n'agateka k'abana Honorine rakoze yashaka kunyegeza inda yari yatwaye kugira ngo umugabo yari ko agomba kumutwara babane ntabivemwo ikiziga curwo ruyoya carahambwe kuri wa kane womenya ko kandi hari uwundi mukenyezi wo ku mukuru w'intara ya rumongi apfunzwe yagirizwa ico cahanyine kuva ku wa cumi myandagaro nayo kandi ese hari uwoba afise amakuru ya kapiteni Pascal Ndabashisha? kapitene Pascal, Pascal ndabashisha ni no umusirikare avuka kuri avuka muri komine giheta mu ntara ya gitega bagenzi we bakaba bavuga ko babuze irengero ryiwe muri rusama bibiri na mirongo ibiri na gatatu bakaba baratwandikiye bagira bati amahoro hari umukapiteni yitwa ndabashisha pascal yagiye muri konje mu gihe yariko yitegurira kuja muri somariya hari mu kwezi kwa gatanu bibiri na mirongo ibiri na gatatu muri batayo ya mirongo indwi na rimwe yaragiye muri iryo konje hama ntiyagarutse batayo irinda igenda hataraboneka none kugeza n'ubu nta uzi iyo ari raba mu bicishe kuri urwo rubuga rwanyu turabiko hoba hari uwuzi iyo ageze igitangaje n'ingene abantu bose banumye nk'uko womengo nta cabaye ariko hariho abakeka ko yanyurujwe mwomenya ko hari haheze mwomenya ko yari yaje ku mudugudu aho bategurira abaja muri somaliya aciye iminsi mike avuye kurwana muri kongo yari umuntu yitekaniye akunda ibikorwa aya makuru rero ntacu tuyazi ko muri ndondeza hamwe ho bahari uwufise icaziyo twandikira kuri watsapu akamenyetso ko guteranya gatatu kabiri kane gatandatu gatanu gatanatu gatanu rimwe icyenda ubuso gatanu nayo mu makuru ariko aravuguwa mu gisata c'amagara y'abantu niuko oms ndetse na leta zunze ubumwe za amerika batangaje ko bahagaritswe umutima n'ubundi bwoko bwa kovide cumi n'icyenda bwibonekeje muri isirayeli ishirahamwe mpuzamakungu rijejwe amagara y'abantu ku isi oms hamwe n'inzego z'ubuvuzi za leta zunze ubumwe za amerika zatangaje kuri u wa gatanu igenekerezo rya cumi n'umunani imyandagaro bibiri na mirongo ibiri na gatatu ko zihagaritswe umutima n'ubwoko bushasha bwa covid cumi n'icyenda buzwi ku izina rya ba akaburungu kabiri akaburungu mirongo inani na gatandatu buherutse kwibonekeza mu bihugu bya Israel, danimariki hamwe na leta zunze umwe za amerika ubwo bwoko bw'uwo mugera bukaba bumaze kwerekana ko bufise ubumara ubwo mu bwoko bwa spike buri hejuru ya mirongo itatu ndetse kandi ivyo hakaba ari ivyatumye ucushirwa mu murwi w'imigera ikurikiranirwa hafi na OMS. Ivyo e bikaba biruko mu gihe kuva mu kwezi kwa rusama bibiri na mirongo ibiri na gatatu omes itari gifata COVID-19 nk'ikiza gihangayikishije isi yes. ariko gushika ubu ibiharuro by'abandura bikaba bibandanya kuduga hari mbere gushika ubu hakaba hari abamaze gupfa nk'uko bivugwa na tedros adanomu Ghebreyesus arongoye oms kuva ku wa cumi n'indwi mu gushika ku wa cumi na gatatu myandagaro bibiri na mirongo ibiri na gatatu no, gata gata abarenga umiriyoni n'ibihumbi amajana ane nibo banduye ikiza cya covid cumi muri bo ibihumbi bibiri n'amajana atatu bakaba bahitanywe n'ico kiza kw'isi yose kuva ico gihe no kuvuga ku igenekerezo rya cumi na gatatu myandagaro bibiri na mirongo ibiri na gatatu abarenga imiliyoni amajanaindwi na mirongo itandatu n'icenda nibo banduye ico kiza. muri bo miliyoni zitandatu n'ibihumbi amajana icenda ni bo bahitanywe n'icyo kiza ku isi yose abo bahinga ba oms bakaba bamenyesha ko hariho ibiharuro by'abandurana n’abapfa batashoboye kumenya mu gihe baba bari barakora rusansuma nayo mu makuru ariko aravugwa hanze y'imbibi z'igihugu cy'u burundu ni mu ntara ya ituri muri repubulika iharanira rusange ya kongo igitero gishasha cya kodeco cyahitanya abasivile cumi muri rumu abasivile cumi barishwe abandi bashika cumi barakomeretswa n'abaroberi ba Kodeko muri teritwari ya irumu mu ntara ya iti mu buseruko bwa repubulika iharanira rusange ya kongo amashyirahamwe yigenga muri ako karere akaba atombora ko abo bagwanyi bazananye muri teritwari ya jugu aho bishye abasivile muri sheferi ya b rb ku wa kabiri uheze umutekano ntiwifashe neza muri sheferi ya baberebe neza na neza muri gurupoma ya ngongo ngo. aho umurwi w'abarwanyi ba kodeko bateye ibisagara bya ngongo ndetse na babukeba ku murango bakoresheje ibigwanisho bicira umuriro hamwe n'imipanga kuko akaba ariko bivugwa n'ababibonye ibitigiri giri vy'imfata kibanza vy'ivyononekaye ni abasivire bashika cumi bishwe mirongo ibiri bakomerekejwe ndetse n'amazu ashika mirongo itanu yaturiwe mu kibanza cyaho nyene jiri gatabo umukuru w'amashirahamwe yigenga akorera muri sheferi ya irumu akaba amenyesha kandi ko abanyagihugu batari batari bake bahunze berekeza mu bibanza byitwa ko birimwo umutekano kugira ngo bahunge iyo mirwi yitwaje ibirwanisho ku munsi wa kabiri wose imiryango yiriwe irahunga yerekeza mu bundi burere batinya ko abo bagwanyi bashobora kugaruka muri icyo gice ca teritwari duhamagarira abategetsi ba gisirikare kurungikayo abasirikare mu numbero yo gukingira abasiviri uko akaba ari ko jiri gatabo hasaba amwe mu masoko mu by'umutekano twavuganye baremeza ko iryo bara ryaguye ariko adatanze idonido imbere gatoya yico gitero muri sheferi ya bahemannuru muri teritwari ya jugu abaremye bari bagiye mu mirima baraguye mu mutego watezwe n'abantu bitwaje ibirwanyo bikekwa ko ari abarwanyi ba kode ko uko akaba ari ko amasoko yaho nyine amenyesha ngaha akaba ariho nsoreje ano makuru ntari nagutegure re ko aravugwa irya nino mu gihugu cy'u burundi ndetse no hakurya y'imbeho z'igihugu cy'u burundi mu yandi makungu buri ano makuru ni ukwibutsa ko twakugejeje ko iyi nkuru ivuga ko hari umukenye yagirizwa kwica umwana wiwe yahagaritswe ndetse kandi twakugejeje ko iyi nkuru ivuga ku musirikare yitwa pasikari ndabashisha yabuzwe irengero aho bikekwa ko yoba yaranyurujwe nayo kandi mu makuru ariko aravugwa hanze y'imbibe z'igihugu cy'uburundi twakugejeje ko iyi nkuru itari nziza ivuga ko mu ntara ya ituri mu gihugu ca repubulika yhanwa rusange ya kongo hari igitero gishasha ca kodeko cyahitanye abasivile cumi muri irumu